Cas niam txoom dev txoom ntoo luaj na. Tsis noj ces kuv coj mus pub kuv tej qaib tej npua. Tsis khaws yog koj cov tshuaj pais os. Mus, tsis mus tshuaj koj na. Yus noj, yus tseem muab ib qho rau cov tom pog ib muag lawv noj hab. Tsis muaj chaw mus qhov twg, tej tub tej nyab tsis hlub yus, txhob yuav lawm qhov twg. Los tsa koj niam koob. Tsa niam mas. Yog me tub, yeej tsis tuaj xauj niam li ces lub cev raug tag no. Ces nej yuav tsis pom nej niam li os. Muaj ib pluag zoo noj los kuv noj zais ntshis, kuv tsis pub koj ua niam noj. Hnub no koj ua tub ua nyab kuv, koj los noj kuv niam. Chiv no cas hnub no coj mus los hnub no xwb cas tej hluas no tus tag li thiab. Txoj niag hlua no cas tsis sib txig li thiab tsis zoo ev li. Coj los kho seb thiab hnub no coj mus ev taws thiaj zoo ev. Hlua no cas tsis tas li thiab. Ub niam, koj twb tsis pom kev, koj txhob pov phov es kuv mam li cheb os. Es kuv kho khib no tag tso es kuv mam li cheb os. Koj mus zaum tom lub tog tom no. Los laus es twb tsis pom kev ces koj txhob pov phov es kuv mam ua mas. Me tub Thoob, koj niam laus laus lawm es koj niam ua tsis tau lawm es koj txiv los tso peb tseg lawm es koj txiv tseem tshuav me me nyiaj qab nas thiab, thiab tsev niam koj tag hu me tub Koob los, kuv yuav nrog neb tham, kuv ua tsis tau lawm kuv tsis pom kev ces ho mus xam xam thiab puas pom leej twg muaj tej tug ntxhais zoo los ho coj los no ua kuv noj thiab os. Ua li ntawd mas niam, es kuv cheb tsis tag kuv mam li hu seb kuv Koob ho mus twg no los kuv mam li hu nws los, koj muaj lus dab tsi los koj mam nrog wb tham los tau mas. Tsis hu nws los sib tham. Kuv Koob, kuv Koob, los tom no niam muaj lus nrog wb tham no. Me tub Thoob thiab me tub Koob, koj txiv tso peb tseg txom txom nyem, kuv los tsis pom kev li thiab ua tsis tau noj li. Es neb ho mus tham hluas nkauj es seb puas pom muaj tej tug ntxhais zoo ces ho coj los ua kuv noj mog, kuv ua tsis tau, laus laus tsis pom kev lawm es cheb tsev los cheb tsis tau, ua zaub ua mov los ua tsis tau. Kuv twb tsis pom kev hais mov noj lawm es nrhiav luag tej tug ntxhais kom siab ntev me ntsis los thiaj hlub tau koj niam nawb mog. Ua li mas niam, koj ua niam los koj lub siab xav tau li ntawd los wb ob tug me nyuam, koj niam koj twb yug tau wb lawm ces ua li hais ntawd koj twb laus laus thiab tsis pom kev ua noj ua haus lawm ces cia kuv Koob mam li ho mus nrhiav seb ho puas muaj hluas nkauj tso, wb mam li ho mus yuav nyab los pab koj ua noj ua haus thiab. Laus laus lawm ces koj twb yug tau peb lawm ces koj txhob poob siab os, es cia wb ob tug tub no wb mam li ho mus nrhiav nrhiav seb ho puas muaj tej tug ntxhais ho nquag los yog tsim txiaj, mam li yuav los pab koj los hlub rau koj yav laus niam. Ua li mas. Ua li ntawd mas niam, es tij laug Thoob nws tus hlob ces cia nws mus yuav ua ntej, kuv yog tus yau ces kuv mam li yuav tom qab os. Ua li os me tub, neb na nrhiav hauj lwm ua na, thiaj tau noj lawm. Ua li niam. Li ntawd kwv Koob, koj nyob no ces koj ib nyuag pliag no koj mus tsuav zaub rau nyuj noj es kuv mus ib pliag kuv mam los. Ua li, mus ib pliag koj los. Li ntawd kuv los ces ua zoo saib. Li. Pab tsab cem no ua luaj thiab, tej laj kab pob tej thiaj tau kho thiab. Me tub, mus no ces ua zoo saib nawb mog. Li ntawd niam, koj los laus ces koj txhob phov phov thiab, muaj li cas los wb mam li ua. Nyob zoo os tus muam. Nyob zoo tus nus. Koj tuaj los? Koj puas tau muaj txiv ne yom? Es tsis tau muaj txiv os. Yog li nrog koj zaum ib pliag nrog koj txua lus puas laib ne? Los zaum pem no tau mas, no kuv muab tuaj koj zaum. Tus nus, yog ntawd ces los zaum no. Es tus nus, cas kuv tsis tau pom dua koj li, koj nyob zos twg tuaj ne yom? Hais kuv los, kuv nyob puag nram Xam Ces ntawd tuaj. Los, es koj tuaj mus ua dab tsi na? Tuaj mus hauj lwm dab tsi los yog hais tias tuaj dab tsi ho tuaj txog ntawm peb no? Hais kuv los, kuv yeej txhob txwm tuaj mus saib nej thiab. Yog mas. Tsis tiag mas. Tus muam, es tsis tau nug koj lub npe hu li cas thiab os? Kuv lub npe los? Hu ua Maiv Xi. Maiv Xi no los? Zoo kawg, ua tsaug na. Es yog li ntawd koj npe hu li cas thiab? Kuv los, kuv lub npe hu Thoob no. Zoo mas. Thiab koj yog xeem Hmoob dab tsi ne? Peb xeem Hmoob Thoj. Hmoob Thoj los? Zoo kawg. Tus muam, ib tug neeg ntxim ntxim hlub li nej koj puas tau muaj tus hlub zoo ne yom? Tsis tau muaj. Peb nyob laus tag li no tsis muaj tus hlub li os. Los, yog tias tsis tau muaj tus hlub tus nco no puas kam txais peb cov neeg no los nyob hauv nej siab ne thiab na los? Tau mas. Tau los. Yog tias lam tau ib tug neeg zoo zoo ib yam koj mus yog kuv niam tus nyab ntshe yuav zoo siab heev li yom. Yog mas. Tsis tiag mas. Yog hais tias muaj tseeb li ntawd ces zoo xwb mas. Tiam sis ntshe nej muaj tus hlub zoo es ntshe nej lam dag xwb pob. Yog tias kuv muaj tus hlub zoo lawm ces kuv yeej tsis tuaj txog nej rooj teb no li os Maiv Xis. Los Thoob, es peb rooj teb no twb tsis muaj dab tsi zoo li, ua cas txog tam li no mas pom koj tuaj ncig txog peb teb chaws no xwb na? Nej rooj teb no yeej tsis muaj dab tsi zoo, tiam sis mas twb muaj tau ib tug neeg ntxim ntxim hlub thiab zoo li koj ne. Los, twb yog mas. Tsis yog los mas, yog hauv lub qab ntuj no yog ntuj tsis los nag, xyoob ntoo yeej tsis hlob. Yog tias tiam neej no tuaj paub koj li no lawm, yog tsis tau koj ntshe xum tsis thov ua neeg nyob li os. Los. Hais tsis tiag mas. Thoob, ua cas kuv ua nkauj xwb nyob txog tas li no, kuv tsis tau ntsib tug Hmoob es yuav hais lus dai kuv siab yam li koj na. Koj hais lus raug kuv siab tiag tiag li os yom. Puas yog na? Ua neeg nyob ces tus txawj hais lus dai nej siab yeej muaj kawg, tiam sis mas xyov peb puas yog tus hais lus dai nej siab li los? Yog mas. Thov kom muaj tseeb li ntawd na. Yeej muaj tseeb li ntawd os. Yog hais tias tsis muaj ces kuv tsis hais li os. Vim rau qhov hais tias zoo nkaus wb nyuam qhuav sib ntsib thawj zaug xwb, zoo nkaus koj twb nyiag tau kuv lub siab mus tsis yog sub os. Li ntawd na, xav kom muaj tseeb li ntawd, koj yog kuv ib leej tug, kuv yog koj ib leeg li xwb yom. Yog tsuas me ntawd rau wb xwb. leeg los? Kuv ib leeg xwb. Tus xis kuv hais dab tsi koj puas tau na? Hais tau mas. Xav tias wb twb sib paub ntev ntev los lawm. Kuv xav tias lub sij hawm no yog ib lub sij hawm zoo tshaj plaws kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob no, thiab kuv xav tias kuv niam los twb los laus thiab tsis pom kev li, xav kom tau ib tug nyab mus hlub kuv niam thiab hlub kuv kwv kuv tij, hlub kuv thiab no koj ho puas txaus siab thiab los? Thoob, tau mas. Kuv xav tias kuv yeej xav tau lub sij hawm no los lawm ntev. Los? Yog txhob poob siab mas, yog tias kuv yuav tau koj ces kuv yeej yuav mus hlub koj kwv koj tij thiab hlub koj niam mas. Kuv xav tias kuv niam los laus laus thiab dig dig muag lawm twb tsis pom kev li, xav kom tau ib tug nyab siab loj siab dav thiab siab zoo hlub kuv niam thiab hlub kuv kwv kuv tij hlub kuv ib yam thiab no. Tsis ua cas li os, txhob poob siab, yog koj tau kuv ces wb mam li hlub koj niam xwb mas. Los, yog tias li ntawd ces wb mus lub sij hawm no los tau. Tsam pliag kuv niam lawv pom ne. Koj kuj muab kawm txo kiag no ces wb mus xwb mas yom, mus lub sij hawm no thiaj li ib tsam koj niam lawv tuaj pom lawv tsis pub koj nrog kuv mus ne, ces wb mus lub sij hawm no xwb los. Koj niam tsis pub koj yuav kuv thiab yom. Cas yus niam laus laus niam tsis pom kev, tus xu de tau tej niag zaub no los tej niag tub na, tsis mus nrhiav ib tug nyab los ua rau yus noj xyov, tsis muaj neeg ua yus noj tsis pom kev yog tav twg, tej tub li mus nrhiav tau ib tug nyab los ua yus noj kom yus txhob tau ua los. Xyov thaum twg li tau tej nyab los ua yus noj kom los li yus tej qav tej num yus thiaj tsis tau khwv, yus thiaj tau so. Niam, coj nyab los. Koj coj nyab los lawm los me tub. Tus no yog tus nyab los? Yog mas niam. Koj los los nyab? Los niam. Ua me tub, cov niag neeg zej zog los tsis nyob tas lawm thiab, tsis muaj neeg lawm es kuv niag laus laus tsis pom kev mus thaum qaib ces neb nyob no. Tsis muaj dab tsi tsis pom kev mus thaum qaib ces mus muab ib niag tw taws tuaj lwm qaib rau neb mam mus hauv tsev os mog. Li ntawd mas niam. Tab sis yog kuv lwm no kuv lwm kuv tus me tub thoob thiab tus me nyab thoob no tab sis kuv lwm sub tawg sub ntsha, lwm sub dub sub doog, lwm rau hnub tsoom hli kawg tus ntsej tus muag tsis pom. Los tsev os me tub thoob thiab me nyab. Ces yus los yuav tau lawv tsev neeg Hmoob no es, yus los ua nyab es yeej tsis muaj ib qho dab tsi yus noj li, hu cov zaub yus noj. Niam pog los dib muag, koj zaub no mov los xuas li xuas, cas ua rau yus noj tsis tau mov li. Yog ua nyab peb tag kis zoo no ces xyov yuav cas nrog lawv tsev Hmoob no mus txog nyob mus txog hnub tuag. Qaib npua los puag zig qees, noj neeg nrog lawv rho. Kav liam mus saib lawv ua tsi no mus. Kho ntshe tsis laib caij mus ntshe no, kho rau seb puas tus ntxhais cas lauj. Koj niam, ib tag kis no koj ua puas tau laib tshais siav li cas na? Yog laib lawm ces rau tshais peb noj tso, yuav maj mus teb thiab. Koj laib thiab mas. Niam, ntshe tau ib ntus no ntaus nplej tag no tsis tau mus pem liaj pem pas ntses pem li thiab, ntshe tej nyuj tej twm los ntshe yuav tsoo laj kab los muab tej nyuag qos pem tsuj dam tag li thiab niam. Thoob, hais koj niam neb noj mov mas, koj noj mov. Me tub, nyuaj siab li ces me tub Koob los mus tham hluas nkauj tsis pom los li ces hais rau nyab neb mus xyuas. Li ntawd mas niam, kwv Koob ho mus tham nkauj sim thiab no los? Tas nws los hais nws nrog lawv mus tham hluas nkauj no, nws los hnav khaub ncaws mus lawm ntshe nws nrog lawv mus tham hluas nkauj lawm thiab os. Li ntawd mas kav liam, nyab twb ua tau tshais siav ces peb noj tshais tso niam. Ua li mas. Los niam. Koj niam, los noj mov, koj twb rau tau mov es cas tsis los noj mov? Koj niam, cas koj cov zaub no tsis qab ntsev li, koj tsis rau ntsev rau los? Ho yog koj txiv, nej lub neej no tus twg los noj zaub, tus twg noj zaub xwb, yeej tsis muaj roj muaj ntsev li. Noj neb xwb mas neb ces phim noj koj. Txawm muaj li cas los lam noj ntawd mas koj niam. Noj koj xwb es dhau. Me tub, cas tsis yog nyab neb tsis sib haum los cas nyab tsis chim nyab tsis kam los noj mov? Niam, yog niam, nyab ces yeej coj li ntawd mas, es txhob hais tsis ntau tsis noj mov, nws tsis noj los kav liam wb noj wb, tsis yog tshaib yus plab. Es twb yuav mus ua liaj ua teb cas mus ua tsis tau ne. Kav liam, ib pliag nws tshaib nws mam noj mas niam, es kav tsij noj. Ua cas yus los yuam kev yuav txhaum los tsis niag Hmoob pluag ntawd, cas yuav laj nrog lawv ua neej luaj li. Yeej tsis tau nrog luag noj ib pluag qab li, twg los noj caj zaub tsuag, laj ua neej txog hnub tuag lauj. Niam, cas koj quaj na? Tsis yog me tub, laus laus lawm es mob mob qhov muag, los kua muag xwb os. Tsis noj mov niam, noj mov, tsis muaj dab tsi noj ces lam noj. Txhob xav tsis ntau thiab, tsis noj mov, twb laus laus lawm thiab, yus xav ntau ntau ces ib tsam ua rau yus muaj mob niam. Ua li os me tub.